Ukhona na oshayela Is there anyone who's clapping hands for Jesus? Buza ecaleni kwakhe. Ask the person next to you. Kutheni uYesu evuka ekufeni Why nje? Jesus resurrected from death Wabuyela ebomini. and came back into life. Wenzela bani? Who is he doing this for? If uthi wenzela If wena, you say that he's doing this for you, uyifumene na? have you received? Fumene na? Have you received? Ufumene na ubomi obutsha? Have you received a new life? Ufumene na ubomi? Have you received life? Kuvuka kaYesu ekufeni? Jesus resurrected from death and life. Ubomi Life nobomi obutsha. and the new life. Kufumana ubomi. Receiving life, Kodwa uba bomi bube butsha but that life becomes ngenxa new kufumene nawo ukuvuka. because you've also Yho received ndisibhalo sithi resurrection. ukuba ke nithi navuswa kunye Then naye. you say that So kukhona uvuko elenzeke kuwe. because there's a resurrection that happened to you. Khona uvuko elenzeke kuwe. There's a resurrection that happened to you. Sometimes indlela iBhayibhile ebeka ngayo izinto The Bible, the way it puts things, iyadinga uyijonge uyiqwalasele you need kakuhle. to check it closely. Lela verse lithi That verse that says, ukuba if navuswa you were raised kunye naye. with him, No. Khona indlela engavakali ncam ncam. there's a way that doesn't sound well. Ukuba niyakholwa If you believe ukuthi emveni uba nithe nakholelwa that kuye after you believe in him, nivukile nani you have ekufeni. also been raised from Le death. nto ibangela abantu abaninzi bafuna uqonda uba The reason why people want to ndavuswa say kunye that, naye. I was raised with him. Hey, bendiphi bendiphi. Oh, where was I? But kwelinye icala But on the other side, wena phambi ube semhlabeni before you exist on this earth, ubukuThixo. you were in God. So yona izibhalo zingakuxelela into eyenzeke phambi ube semhlabeni zingathi kuwe wavuswa kunye naye ngoba ubuphi ubukuThixo. You were in God. uYesu ebengubani ngelaa xesha? Jesus EbenguThixo phi He was esemhlabeni. God on earth. So into zethu funeka uzibambe. So these two things you must grasp. Vuka ekufeni Resurrection from death. uthe wakholwa kuye After you have been nawe raised with him, uvusiwe ke you have njengaye also been resurrected with him. wabuyela ebomini You came back in nawe ke ngokufumene obona by bomi you have received the very life that obungunaphakade is eternal. ubunento engathi You, bubomi something that was more like life. ubunento engathi You bubomi had something that was symbolizing life. Amen. So yiloo nto Yesu xa ukholwa When you believe in Jesus ukuba uvukele and wena he resurrected for you, uzibona ufumana obona bomi see yourself finding the very life, ubomi bukaThixo the emntwini. life of God in a man. Yiyo loo nto xa uvuke kunye That's naye why when you were raised with him wafumana uba bomi ebutsha and received that new izinto life, zakho zimele zona ngokwazo your possessions have zihambe ngendlela go eyodwa in their own zihambe way. ngendlela engafaniyo naleya yokuqala. That is not the same like the old one. Yiyo nto izibhalo zisithi That's what the scriptures say. uvuma ngomlomo You confess with your mouth ukholwe ngantoni and ngentliziyo. believe with your heart. Uvuma ngomlomo Confess with the mouth ukholwe ngantoni and ngentliziyo. believe with Intoni oyivumayo ngomlomo? What is it that you confess? Uvuma oluvuko You olu. confess this resurrection. Uyayivuma le nto, You confess this. uyayikholwa le You nto believe oba this. uYesu wayenza That le nto Jesus engayenzeli yena not doing it for himself, eyenzela wena. but doing it for Funeka you. ibonakele kuwe. It must be seen Funeka in you. oomakhelwane batsho ngokuba bathi Neighbors must say to themselves, unobomi obutsha ngokunyanyana "You have a new life." ungumntu ngoku Someone else. akumelanga ube njeya. You should not be the same. Hamba Hold on to this. awufuna ungxame ngonxiba You must iuniform not rush by wearing a uniform, ube usenjeya. whereas you are still the same. Laa uniform iyalibazisa That uniform abantu delays. baleqa yona People are rushing ecaweni and churches. kanti uYesu Whereas Jesus akazange neuniform yakhe. did not come with his own Into uniform. eyenzileyo uze nobomi bakhe What he came for, he came for his life and resurrected. khona ukuze thina abakholwayo kuye So that we who nathi believe in him, sivuke ekufeni. we may also Yinto resurrect from lena izibhalo zithi ifile kuthi What is it that the Bible iyasibonisa says isibhalo is dead? ukuthi indlela esicinga ngayo That the way ifile we think indlela is esenza dead. ngayo The ibifile. way we do things is dead. Ongubani othi ndiyavuma? Who says I confess? Na sendiyadlula ke ngoku. Now I'm passing. Intliziyo yakho Your heart. bamba unayo mos intliziyo na You have a heart, Moses. ezunamehlo unale You have intliziyo. eyes. You have a Okay, heart. intliziyo yakho Your heart iyadinga uyimise kakuhle noThixo to make it to be straight. ngoba Because ukungami kakuhle kwentliziyo yakho noThixo your heart not standing well with God, unofumaniseka into you yokubana may find le nto yenzeke kuwe what happened to you iyaphikisana nezenzo zakho. contradicts your actions. Uzile ngokutsha You are yes. born again, yes. Amen. Usifumene isiphiwo You have sosindiso received the gift of salvation njengomakoti. Like a bride. Udinga ulungisa intliziyo You yakho. need to fix your heart. Udinga ulungisa ingqondo You yakho. need to fix your mind. Ingqondo yakho Your mind mayihambelane naye. Must be aligned with Him. Intliziyo yakho Your heart mayihambelane naye. Must go together with Him. Amen. Khonze. Brethren, Xa when kha sabele ndiphethe. Come, bring what you're saying. Xa ndisithi kuwe When I say to you, ina ndiyakupha here is it, I'm giving it for you, ubomi, life. ndiyakupha I'm usindiso. giving you salvation for Andithi free. kuwe ndikupha ngoba unentliziyo I'm not erayithi. saying because I'm giving you because you have a Andithi right heart. ndiyakupha ngoba unengqondo Not erayithi. because of you have a No. good mind. No. Ndithi le nto sisiphiwo This is a gift endikupha sona. That I give you. Kodwa bufuna le nto ndikuphe yona But if you want this thing that I give ihambelane kakuhle nelife to yakho. be aligned with your life, Check intliziyo yakho check your heart nengqondo and yakho your mind. ingaphikisani nesiphiwo Not to endikuphe sona. contradict with the gift I'm giving you. Uzawuvele ngoku You will then now, ngoba intliziyo yakho if your heart nengqondo yakho and your mind, awuyisebenzi you don't work it ihambelane to nam. be aligned with me, Uzobona ukusindiswa kwakho, you'll see your salvation. uzobona ubomi obutsha You'll endikunike see the bona, new life I gave you. uzobona wena, You'll see yourself. uzobona nencwadi yakho You'll see yebhayibhile, this book. uzobona wena usiya You'll ecaweni, see yourself kodwa church. mna But me, you awuzondibona, will not see me. awuzowabona amandla am, You won't see my power. awuzobona inceba yam, You won't see my mercy. awuzozibona into ezininzi. You won't see a Hayi lot of things. ngoba Not because ndifuna ungazifumani, I don't want you to ezi receive. zinto ndifuna uzifumane, I want you to receive these things. kodwa But zithathwa yintliziyo are kum. taken by the So heart. intliziyo yakho, So your heart, xa intliziyo yakho inenqala, when your heart is guilty, inezinto it has things engakwazi ukuzithatha. It is unable to comprehend. If yakhumbula If you remember, kwimeeting edluleyo in ndithe the kuwe last meeting I said to you, funeka ibe nguwe you must be the one ngentliziyo by your heart othatha that takes ilizwi the way ulifihle and entliziyweni yakho. hide it in your heart. Okay, ngahlala phantsi ndoda. Let me sit down. Nayimali, Do you have money? nayimali esandleni sam. Money in your hand? Angishumayeli ndifake imali epokothweni. I don't preach carrying money in my pocket. Yes, now phakama ndoda, phakama ndoda. Let me stand up. Yabona, uyabona upoko ukhupha kule mali. Where are you taking this money from? Ubani oyisephaya? Who put it in there? Ipokotho eyisepha The kanye. pocket that took it there. Okay, so uThixo ukunika ntoni? So God gives you Ilizwi ngolu hlobo. The word like this. Limele libanjwa ngubani? Who must keep it? Nguntliziyo. It must be kept by the heart. Le mali ibanjwa ngubani? Who keeps this money? Ngusandla. It is the hand. And nosandla ifihle phi? Then the hand hides it in the pocket. Okay, so come again. Now is that? Intliziyo yakho Now your heart funeka yenze umsebenzi ofana nalo wenziwa ngubani? must do the work that is done by the hand. Ngusandla. UThixo uthi God says, nabo butyebi, here is wealth, nantsi impumelelo, here is prosperity, nantsi into endadala ngayo here is izinto something I created endenza wena that I ngayo. made you by. Ina Here it is. ifihle Hide it entliziyweni yakho. In your heart. Now asambe ke Now mkhonzi. let's go, brethren. Phatha nalaa nto yakho uyiphethe. Take your own drink. And Mhlawumbi ufuna yesibini, mnike you want yesibini. the second one? Eke. Give him. Nike nesibini. Lo mkhonzi yasela lo mkhonzi kakhulu. Brethren, also Zamkhonzi, zamkhonzi. Na umkhonzi ngoku Now, the brethren now ubambile esandleni sakhe. Is holding by the hand. Ngoku ndimnika le nto. I'm giving it this Ngenxa bebambile le, because he's holding this. akwazi ibamba le. Cannot hold on to this one. Yebo? So uThixo So God ukunika ilizwi gives you the way enze wena ngalo, that He created, enze zonke izinto ngalo. created all things by. But elizwi But this weight kumele libanjwe yintoni? Nguntliziyo. hold it Ezi by le mali kumele ibanjwe ngusandla. held it by the hand. Isandla But the hand into ayibambileyo. is holding on So akakwazi ibamba le. So he cannot take this one. Na ibeka ngaphezulu ke Now ngoku. putting it on top, Athi yes. Jesus says, Ziyafika iintaka zezulu. then the birds of the air Zilichoma. come and then take it away. Ngenxa ba Because untliziyo yakho the heart ubambe amanqala, is holding on to grudges, ubambe imisindo, holding on to anger, ubambe abantu abangafuniyo. to people who don't Intliziyo want ubambe ezinye you. izinto. Your heart is holding on So uthi kumntanami ina ngo. Yeah. Usindisiwe ngo. Uzalwa ngokutsha ngo. Uvukile ekufeni ngo. Ina nasi into ezaphumelela. Ina mntanami. Make you prosper. Yeah. Umntana kaThixo The child of God, onguwe who is you, akwazi uyibamba le. cannot hold on to this. Ngenxa yoba uThixo engenamona, Because God is not jealous. uyishiya phaya. He leaves it right there. Uthi yes. And Jesus says, Security, make sure ucheka laa nto yenzeka kulaa khona. Make sure you check what is happening there. Okay, mamelani ngendlebe nijonga ngamehlo. Uthi Yesu, Jesus says, ngapha kwalaa ndlu, ndoda mani, ngapha kwalaa ndlu, phuma phandle, cheka laa nto ukuba nekroba ngapha kwalaa ndlu, ngapha kwendlu leya. These guys abamameli, bahamba qha. Listen. Yabona uYesu wenza ntoni? You see what Jesus does? Akanamona njengawo. He's not jealous like you. Iyalibeka ilizwi. He puts the way. Athi hayi ke, Then says, buyahlupheka, uyasokola, if you are in mna poverty or suffering, ndikuphile ilizwi lam I gave you a way ozophumelela ngalo, so that you can ozoba prosper, sisityebi so ngalo, that you can be rich uziphilise ngalo, and heal uncede you, nabanye abantu ngalo. help others also with it. Yeah, it is. Abe sesithu And then Yesu, Jesus says, iintaka zezulu the birds of ziyafika ziyichole laa they mbewu. come and take that Bathi seed. abafundi, The khawusicacisele, disciples says, "Explain wakhuluma to us." ngentaka. When you speak about birds, Uthi mamelani, Jesus says, uSathana wenza njalo. the devil does so. Ilizwi The elihlwayelweyo, word that is sown, uba litshona ngaphantsi if it komhlaba, is not under the soil, uyafika alisuse he comes khona and takes ukuze it laa away, mntu so that angakholwa. that person does not believe Yes, angakholwa. and does not Khumbula, xa ungakholwa When you don't believe, awuzuba nemisebenzi you won't have works ozoyibona kaThixo. that you will see of God. Yes, so uSathana So usebenza the devil sukholwa, works kuyaba whilst you're not xa unothi believing, ukholwe, because he knows that if you kuzoba can khona believe, imisebenzi there will be works angayifuniyo uba mayenzeke that he elifini. doesn't want to happen in your life. Uyadinga ukukhulula intliziyo You yakho. need to release your heart. Uyadinga ukukhulula intliziyo You yakho. need to release your Now, heart. khawushukumise ngapha. Now, Iyadingeka. shake like this. Is it needed? Iyadingeka, Is it iyadingeka. needed? No. Do you need Okay, it? Okay, let's lahla. Now, throw it away. Iyayibeka, nyayilahla. Are you throwing it away or are you putting it? Ayidingeke. It's not needed. So if uyilahlile, So if you throw it away, unako ukuthini ke? you are able now Ufihle phi? to hide Entliziyweni. in your heart. Na eli cala lingapha Now, this side libonisa umzimba wakho, is showing your body uba umzimba wakho that your physical, kuzawuba khona izinto there will be things afuna ugcina wena uzenza. that wants to keep you in doing. Yeva ndikhulumayo, kodwa But itshansi the chance, zikhona. the archer, If uyalibamba ulifake if entliziyweni, you hold it and if put it in your uyalifaka heart, entliziyweni, if you put it in your heart, uzawubona nale nto you will esemzimbeni see even this thing in your body, uyibeka le. you will find it putting it down. And then And then, sele uba ngcwele you are holy ngomoya, by your spirit gqibezela and conclude, nangomzimba. and by the body. Uyaqaphela uba ngubani esigqibele ngayo? That is whom we were concluding Ngomzimba. with. It's the body. Utata womntwana The father of sigqibela ngayo ukujonga into yakhe ibithini into yakhe. is the one we conclude by. Yonke into esenze emzimbeni sigqibela Everything we ngayo. do in the physical body, Banekwanekwe thatha ilizwi take the weight ngokwakho, on your own ulifihle and hide it entliziyweni. in the heart. Sucinga uba izwi Don't think the way lizawuzifihla entliziyweni will yakho. hide itself in the heart. Ngumsebenzi wakho It's your duty ukufihla ilizwi to hide entliziyweni. the weight in the heart. Masiye kulaa mali, iphi kulaa mali? Let's go to that. Where is that money? Ehlobo le mali xa uliphiwe, eh? This kind of money. Haleluya. Uyayibona le mali, If you see this money, ayikwazi ukuzithatha it cannot take itself izifake and put itself inside the pocket. kuteyila, ayikwazi It uzifihla le mali, cannot hide itself. ayikwazi uzifihla le It mali. cannot hide. So ilizwi likaThixo So the word of God alizozifihla will not hide ngokunokwalo. itself on Why its own. uThixo esenza le nto? Why God is Ufuna doing ubona wena He wants to see, obana uyalamkela na, do you accept it, uyalithatha na. whether you are taking it. Oh. Ufuna ubona wena le mali. This money, Lo mhlekazi, lo mfo this man unento ezininzi acinga uba angazenza le has mali. many things that he wishes to do with that So money. uba ufuna also ucinge ngolo hlobo, The father also wants you to think like that. Uba le mali uyiphiwe ngumama, If this ngutata, money you are given by xa your ufuna parents, uyisebenzisa, when you want to use, awuhambi uyodlula kuye, you don't go and pass to your parents. awuhambi uyocela You kuye. don't go and request. Nguwe otheni ngo You are the one now ozibona who see unelungelo having a lothini right losebenzisa la of mali. using that money. So nelizwi, So even the way, at once libe kuwe, once it gets to be in nguwe you are the one onelungelo who has the lolisebenzisa right to use it ebomini bakho, in your life, ukutshintsha ubomi to bakho, change your life, uphilisa wena, to heal you, ukukhulula wena, to deliver you, ukusondeza wena kuthi, bring you closer unceda to God, abanye abantu. To help others. Okusalayo ngokuleli kabani lelakho mayiphinde. Let it also again. Mshayele izandla la. Clap hands for him. Mamela. Listen. Thatha wena ume nawe ngeenyawo Take zakho. yourself and stand up. Ulivile ilizwi? Did you hear the word? Uyayikholwa into eliyithethayo? You believe what it spoke? Uba uYesu That Jesus uluvuko, is the resurrection, uvukele wena. Resurrected for you. Yes, loo nto balulekile That's why it's uba kuloo important ndawo kuyo that where you are, uqalise ukukholwa you ngentliziyo start yakho. To believe with your heart. Kholwa ngentliziyo yakho. Believe with your heart. Khona izinto amakholwa There are things believers acinga uba zonke zimele zenziwe think that ngobekwa everything izandla. had to be done by laying of hands. No. Unintsi lezinto uThixo asinika zona, Many of the things that God gave us, ufuna He wants ibe ziintliziyo zethu to be our hearts ezikwazi that ukuzithatha, are able to take them, ezikwazi that are ukuzikholelwa. able to believe. Yiyo loo nto funeka uzijonge That's why you must check ukuthi intliziyo yakho that your heart, ikholelwa entweni. What does it believe? Ngaba ukholelwa Do you believe kwinto erayithi? In something right? Unelungelo lokholelwa You have a right to believe nakweyiphi na into ofuna in ukukholelwa kuyo. anything you want to believe in. And also luxanduva lwakho Also, it's your responsibility ukujonga uba le nto ukholelwa to check kuyo that this thing you're believing in, irayithi na, is it right? iluncedo na ebomini Is bakho, it helpful in your life? iyadingeka na Is it ebomini bakho. needed in your life? Andimnqandi uba ungakholelwa I don't stop you from believing ngenxa yoba uThixo ekuphe ingqondo, because God gave you a kumele mind. ibe nguocingayo You must be kwangwakho the uba one to think, ingaba le nto ndikholwa kuyo is this thing I'm believing in, yinto ekhoyo is it nyhani, something that really yinto exists? eyinyani Is le. it something true? Zonke izinto All things enikholelwa kuzo, that you believe, xa ninozinika ixesha if you lifunde can give iBhayibhile yourself kakuhle, time to read the Bible ungambona well, uSathana xa elinganisa you'll see when the devil is uThixo. Imitating God. Ungayibona. You will see it. Ungayibona into yenkomo uba ivela You'll kuphi. see the matter of the Eqaphela cow. isuka Where does elizweni. it come from? You'll find that it's in But the way. ngoku uThixo wayiyeka, Now God has waxhela owakhe unyana. He slaughtered his own son. Kodwa But uSathana the devil ukuvala abantu is bangakholwa blocking people unyana, to the Son, ubenza bakholele He makes them ekuxheleni to believe in slaughtering iigusha zabo neebhokhwe their zabo goats and neenkomo sheep and zabo. their cows. Andithi sukholelwa I'm not saying you must not believe. bayiza kunceda, If it's going to help you, ungakholelwa kuyo. you may believe it. Bayiza If kusindisa, it's going to save you, ungakholelwa kuyo. Believe in it. Uba uthi iza kuphumelelisa If you say it's going to make you ngapha prosper koYesu, okay, beyond Jesus, khawukhe ukholelwa kuyo. Okay, keep on believing in it. Uba uthi izawutshintsha ubomi If bakho you say it's going to change your life ngapha koYesu, more than Jesus, ngawukhabe ukholelwa kuyo. Keep on believing in Bucinga it. izawutshintsha ubomi If you bakho, think it's going to change ngawukhabe your life, ukholelwa kuyo. Keep on believing in it. Wonderful man of Who God. says, "I hear you, man of God"? Ukholelwa entweni? What do you believe in? Ngabe ukholelwa entweni erayithi? Are you believing in the right thing? Ukholelwa entweni? What are you believing in? Ayizonceda ukuze ecaweni, It won't help to come to but church ube ungakholwa whereas you don't believe kwilizwi likaThixo. In the word of God. Yiyo ubona abantu besezicaweni bengabekanga phambili ilizwi Not likaThixo, placing forward the word ngenxa of God bakholelwa kulo, because they don't believe in it. bakholelwa kootatomkhulu They babo believe in their forefathers nakoomama babo and their own nakoomakhulu mothers babo. and their foremothers. Andithi sukholelwa I don't say that you must not bayiza believe. kunceda kweli If it's going to help you in this world nakwelizayo, and in the next one, ungayithatha. You may take it. Ngoba Because unento ongayaziyo you have something you don't know, okubana that emveni kobo bomi after this life, yintoni elandelayo. What comes next, Awuyazi. You don't know. Awuyazi uba emveni kobo bomi yintoni You don't know elandelayo, after this awazi. life what happens next. Ngcono Rather, ukholelwe kulowo wazi you ngcono believe in kunawe, the one who knows lo better than uyazi you. uba yintoni The one who elandelayo. knows what is next. Awazi. You don't know. Awumazi notatomkhulu wakho You noba don't uphi even na know kwenzeka ntoni where kuye. your grandfather is and what Awumazi. is happening to him. You don't know. Awuyazi. You don't know. Umqombothi African beer, uselwa nguwe, the one drank by you, phelela kwalapha kuwe. It ends in you. Emi basowubonile uba uyanceda na ke yawuncede na. Whether you see it is helping or not, Utyiwa nguwe. you are the one drinking it. Uselwa nguwe. It's drank by you. MaXhosa. Xhosa people, Umqombothi uselwa nini? African beer is drank by you. Uninika ntoni? What does it give you? Hamba uqhubeka ukukholelwe gqithe Before you entweni. continue to believe Khawuyijonge a uba lot, ingaba le nto iluncedo na. check whether this thing is helpful. Sukuthi Don't say, hayi ndikhule "No, ekhaya I grew up kusenziwa le nto. in my family, they were doing it." Eh mkhonzi, Hey, brethren, utatomkhulu wakho naye your grandfather unelungelo lahleka has wayengumntu. a right of being misled. Awunyanzelekanga wena ulahleke nxa You babona don't have to be babelahlekile. lost because he was lost. Awunyanzelekanga uzifake ebumnyameni. Put yourself in darkness. Uyaqaphela. If you notice, Nina ngonigcwele you ezicaweni. now you are all full in Cinga ngexesha lokhokho bakho. thinking the time of your Babe sisecaweni ngolu hlobo. They No. come to churches like this? No. Lindele ntoni ke ngoku? What are you expecting from them? Akhe nisicingeleni maXhosa. Think for yourself, Xhosa people. Bungahamba uphike ezilalini You ngoku. can go to the villages Kukho now. inkonzo ezilalini. There's a church Into there. engekho ngaphambili. Something that was not there in the past. Yashunyelwa ezilalini. Into engekho ngaphambili. Something that was not there in the past. So asikwazi ukuthi So we aye ekhaya ndikhule kusenziwa le nto. So nam ndathatha So no. I'm also doing this. Ungabuza. If you can ask, Even umtatakho even your father, akawazi umnyango lo wasewisile akawazi. even the Zange angene door kuwo. of the Methodist, he doesn't know where it is. Azange angene. He never entered it. Laa cawa inomnqamlezo phela The church liphezulu. that has a cross. Zange aye kuyo. He never went there. Yenzeka if utatomkhulu wakho okanye If your utatakho grandfather or your father, uba wayekhe wangena umnyango wecawa if he had entered the door ngenzeka of the kwaba church, khona intlantsi maybe there would be maybe light enothi ithayo that can lighten up. So awunolandela So abantu you cannot follow people abangazange bandive. who never heard me. Awunobalandela You can never follow them. Wendivayo, You who hear me, wendibonisa inyani. I'm the one showing you the truth. Yes, wendibonisa ubomi. You are the one. Mama wakho akekho apha, Your mother, tatomkhulu wakho akekho your apha, grandfather, tatomncinci wakho akekho your apha. little grandfather is. Kuxhomekeke kuwe It depends oba on you ufumene utatomncinci wakho whether you allow your father abe yihamile to kasathana be the hammer of the devil yotshabalalisa wena to make you. emveni koba inyani uyibonile. After you have seen the truth, Xhomekeke kuwe. it depends on you. Awukho lapha You are not khona ukuze nje ube secaweni nje, ulapha khona ukuze wazi inyani. so that you can Yinyani othe wayazi that you know ekhulula wena. that sets you free. Yinyani othe wayazi iyakhulula, It sets you free. iyakhulula laa nyani. It sets you free. Ikhulula kwizinto It sets you from things ubucinga zakunceda. that you thought that are helping. Iyakhulula laa nyani It la sets you free. Inyani iyakhulula, The truth sets free. inyani iyakhulula. Truth sets free. Andithethi le nto ukuthi hayi I'm not talking about. kanti ndinyanisile. No, I'm Le ndithetha ndinyanisile, ngumntanakho lo wenze le nto It's your child. kanti inyani iyakhulula. No, asithethi loo nto. We are not talking about that. Sithetha ngobana We are talking the fact that inyani the truth kaThixo of God yiyo is the ekhululayo. one that sets Ungathi free. hayi ndinyanisile, Never say, "No, inyani I'm telling the no. truth." No. Yeyona nto seselindem indlela ndim uba That's why ndim I am inyaniso. the truth. So inyani So iyakhulula, the truth, uYesu iyakhulula Jesus sets free. ngoba uYesu Because inyaniso. Jesus is the truth. Mamela, Listen to this. zithini izigqibo zakho What is namhlanje your decision today? malunga novuka kwakho? Igame yakho ngoku, It's your turn now. lixesha lakho ngoku. It's your time. Xhomekeke kuba It uzophuma depends on apha you whether you will uhamba nelife efileyo having a life okanye that is dead, uzophuma apha or you live here ube uvukile ekufeni. having resurrected from death. Xhomekeke kuwe. It depends on you. Xhomekeke kuba uzophuma Depends on apha you whether you will live here, uphuma nobomi living here with life, okanye uzophuma apha or you live here uhamba nokufa kungene nako. carrying death that you entered here with. Izigqibo zakho Your decisions zibeka wena endaweni are engcono placing you in a better state ebomini. in life. If uyagqiba ngo If you make a decision now, khona apho there is izigqibo zakho zanamhlanje zakubeka khona. where your decisions for today will place you. Wonke umntu olapha Everyone kumele here ukuphakamisa isandla, has to lift up their hands. kumele uphakamisa Has isandla, to lift up their hands. kumele avume ngentliziyo Should yakhe, confess with their heart. kumele amkele ngentliziyo Should yakhe accept with their heart isipho sovuko the gift of resurrection esenzelwe wena. that was made for you. Wonke umntu olapha Everyone here kumele avule intliziyo has yakhe, to open their heart amkele isipho and sobomi, accept the gift of life. isipho The sobomi gift of life esenzelwe wena. that was made for you. Ngeke uphumelele Never will you prosper ungenabomi. without life. Ba awuphumeleli If you don't prosper ngohlobo lofumana ubomi, in a way of receiving life, ngeke uphumelele ngenye indlela. never will you prosper in another way. So wonke umntu abakamkele. So you need to accept. Mayibe nguwe ovula umlomo othi, You be "Nkosi, the one to confess and say, "Lord, ndiyasamkela isipho ndinike I sona accept the gift that you give sokuvuka kunye nawe, of resurrection sovuko ebomini bam." of reason in your life. Yes, ndabamkela ubomi Yes, ondinike I bona. accept the life you gave me. Ndiyaxolisa Forgive me ngokungakholwa ixesha for not elide. believing for a long time. Ndiyaxolisa Forgive me ngongeza endlwini yakho for not ethandaza. coming to your house. Ndiyaxolisa I for, ngokungahambi ngelizwi for lakho. not walking according to your will. Enzela wena Do that for you kuze kube khona so uvuka that there be a resurrection olwenzekayo elifini. that happens in your life. Ungabe secaweni namhlanje, You may be at church today, wamkele having accepted uvuka malenzeke elifini yakho. resurrection to happen to your life. Ngomso ubone yonke into See everything ibifile elifini that yakho, was dead, uyibone ivukile. and you see it has been Khona resurrected. ukufa There is amaphupha abantu, of the dreams, khona ukufa there is death, kwelife yempumelelo the yabantu. life of prosperity of others, Yes, khona ukufa kwento ezininzi ebomini. death of all things, Khona ukufa kwamalungu omzimba death wonke. of the parts of the body. Aya. Yes. Khona ukufa kwelife yomntu yofunda ife boom. The death of a person on the academics, Boom, ingahambeli indawo, and ifile. it goes anywhere. Xa uvumela uvuko So when you allow the resurrection amalenzeke elifini to yakho, happen to your life, awuqondi uba kwaba khona uvuko lento ezininzi. don't you understand there will be a resurrection of many things? Yesu akekho nje, akafani nawe. Jesus is not like you. Yesu akakho selfish Jesus njengawe. is not selfish like Akathi, you. "Hayi, makamkele nje uvuko," abe iyazi uba inintsi into Whereas he knows efileyo there's a lot of things that are ebomini dead balam. in the life of that person. So uzakwenza sure, So yes, he will make sure uzoqaba novuko oluthatha that when indawo resurrection ebomini takes bakho. over in your life, Uzakwenza sure he will make sure uzakubonisa that he will show you uhlobo atsho the ngalo way he says kulaa family in that family. esithi, Where he says, "Woza, "Come, kholwa," believe." uzoyibona eniyithetha You will namhlanje. see what I'm saying. Uzakwenza ubone He uYesu. will make you see. Uzakwenza uyibone le nto. Jesus will make you see this. Uzakwenza uyibone le nto. He will make you see this. Yes, makube khona amazwi athetha nalapho ufuna uthandaza, nalapho ufuna ukuconfessa out. Andiyazi, kodwa ikhona into efuneka uyenze But there's ngokwakho. something you have to do on your own. Ikhona into efuneka uyenze There's ngokwakho. something you have to do on Ikhona your into own. efuneka uyenze ngokwakho. There's something you have to do on Mhlawumbi your ufuna own. uguquka You should not just want to repent uze uvuko libe khona so elifini. that the resurrection can take Mhlawumbi over. ufuna utshintsha. Maybe you want Maybe ufuna uxolisa. Maybe you want to Kuloo nto apologize. funeka uyenzele namhlanje. Maybe there's- Awukwazi ubukela nje. You cannot just watch. Awukwazi You ubukela cannot nje. just watch. Awukho lapho uzobukela You are not ibhakaniya. here to watch Buccaneer. Awulakho lapho uzobukela You are not here i-Sundowns. to watch No. Sundowns. No. No, mabe khona eyenzeka elifini yakho Something namhlanje. happens in your life today. Yes, vumela kube khona eyenzeka elifini yakho. Allow that there be something happening in your Vumela kube khona utshintsho olwenzeka life. elifini That yakho. there be change happening to your life. Take your time, thetha. Andazi ufuna uthini na. I don't know what you want to Ngathi say. ngokwakho uthi, "Yesu, ndiyakwamkela namhlanje." Thetha ngokwakho kuloo ndawo In kuyo. your own way you are. Vula umlomo wakho uthethe. Open your mouth. Ungathandaza, You may pray. ungazithoba, You may humble yourself. ungamkela uvuko. You may accept the resurrection. Yes. Ungathetha ngokwakho You can speak uthi namhlanje and say, "Today uyinkosi yobomi bam." you are the Lord of my life." Ngatsho ngokuloo ndawo kuyo. They say where you are. Izokuzwa kuloo ndawo They will kuyo. hear you where you are. Izokuzwa kuloo ndawo You kuyo. right where you are. Izokuzwa kuloo ndawo kuyo. Hear you right where you are. Ungatsho ngokwakho You may say so uthi, and "Ndiyaxolisa, say, "Forgive me. bendikade ndingakholwa, I used not believe. bendikade ndingayiqondi I le did not understand. Ndiyayibona namhlanje Now I see it ukuthi today. yonke into eyenzileyo That everything you uyenzela mna." did it for me. Uyathandaza ngam. I pray about myself Ndingaphumi kule ndawo not to leave. ndingakufumenanga uzalwa ngokutsha, Finding people again. ndingakufumenanga ukukhululeka. Finding freedom. Yes, prayer. Thandaza. Yes, atakados. Say something ngomlomo wakho right now. Say something with your mouth. I'm not sure, maybe lisuku lakho lokuqala uba sendlini It's kaThixo. your first time in the house of Ngaba God. kuhle uba ingaba nguwe kuloo ndawo kuyo Could be where you are. ozithathele izigqibo That make a decision. sokuthi, "Nkosi, ndiyakholwa." Say, "Lord, I believe. Nkosi, ndiyakholwa. Lord, I believe. Kholwa ngenhliziyo yam yonke. Believe with my whole heart. Ndivuma ngomlomo wam. Confess with my mouth. Wena ngumsindisi wobomi bam. You are the Savior Wena of my ngumkhululi wobomi bam. You are the deliverer of my If life. awuyenzanga ngokwakho You le, have not done this on your own. uyohlala ubona into ezifileyo efina. Always see dead things in your life. Sufuna unyanzelwa. Don't want to be forced. Sufuna uyenziswa ngenkani. Don't want to be do it by force. Zithathele isigqibo ngokwakho. Make a decision on your own. Asikwela basonyanzela wena. I'm not here to force you. Zithathele isigqibo ngokwakho. Make a decision. Kanti kusalayo usuke namhla ubheka phambili, It remains on uyakuzibona into yobana You will see wangenzanga mpazamo you did not make a mistake ngokwamkela uYesu. by accepting Jesus. Zithathele isigqibo ngokwakho, mama. Make a decision on your own, mother. Tata, thatha isigqibo ngokwakho. Make a decision on your own. Ntombazana, thatha isigqibo ngokwakho. Girl, make a decision. Ndiyacebisa right now. I advise you Sisigqibo esihle a good decision esilungileyo ebomini bakho. that is good for your life Sokholwa kuYesu. of believing in Jesus Khona ukuze uvuko so that the resurrection ubone nawe ebomini bakho. you may see it in your life Khona ukuze ubone uphuma so that you can find yourself kwizenzo ezifileyo. from the acts that are dead Bekhona izenzo ezintsha and that there are good deeds elifini yakho. Yes. Thetha mkhoza mnoshoba ufuna uthini na namhlanje. Confess, brethren, I don't know what you want Kodwa to ikhona i-chance but there's a chance yokuzalwa ngokutsha. of being born Khona again. i-chance There's a chance yokuvukwa ekufeni. of you resurrecting. Khona i-chance There's a chance yofumana ubomi of receiving life obungunaphakade. that is eternal. Khona i-chance. There is a chance. Isebenzise le chance. Use this chance. Lisebenzise eli thuba eli. Use this opportunity. Lisebenzise eli thuba eli. Use this opportunity. Lisebenzise eli thuba eli. Use this opportunity. Mawuthi receive i-anointing namhlanje. Who say you receive an anointing? Ube umamkele uYesu. Having accepted Jesus. Suthwala isimo segqwirha. Don't carry the state of a witch Sokurefuse ukwamkela of uYesu. receiving Jesus. Kanti nalapha emagqwirheni But among witches, akhona there are witches ahamba ancamele kuYesu. who go and give themselves to Jesus. Nalapha kumaxhwele Even in the traditional healer, akhona abalekela kuYesu. there are those ones who rush to Jesus. Yeah.